Maupay nga aga, mga bata. Maupay nga aga, teacher. Sige, alayon na kita pagkatukdaw para aton pag-ampo. Isi, pwede mo ba tikangan an pag-ampo? Sige. Father God, come be with us today. Fill our hearts with joy. Fill our classroom with peace. Fill our lesson with fun. Fill our friendship with kindness. Fill our school with love. Amen. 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 Sige, bago anay kamo magkalingkod, pakipurot anay mga basura, ilarom han iyo, sirong han iyo lamisa. Ngan pakiayos na liwat an iyo lingkuran. Ngan pwede na kamo magkalingkod. Sige, pagkalingkod na kamo. Sige, yana, kitaon ta anay kon hin-o an mga aanhi. Pagtawagon ko an ngaran, imbes nga present, present ma'am an iyo giyayakan, kon ano an iyo maisip nga hugis o shape. Nakakasabot? Opo. Sige. Crisanto. Crisanto Johnson. Heart. Jade Kawabata. Triangle. Rickson. Circle. Okay. Kisi. Square. Okay. Maupay kay an tanan naadi. Yana naman, bago kita kumadto ha aton leksyon, basahon ta anay an aton mga balaod ha sulod han aton eskwelahan. Babasahon ko anay ngan masunod kamo. Mga balaod. Mga balaod. Una, respetohon an iba. Una, respetohon an iba. Ha tanan nga oras. Ha tanan nga oras. Panduwa. Panduwa. Pamati ha imo maestra. Pamati ha imo maestra. Kon hiya nagyayakan. Kon hiya nagyayakan. Pantulo, ialsa an imo kamot. Ialsa an imo kamot. Kon karuyag mo magyakan. Kon karuyag mo magyakan. Nakakasabot ba an aton mga balaod ha aton silid-aralan? Opo, opo. Sige, maupay. Yana naman, may pakiana ko. Nakakahinumdom ba kamo han aton una nga ginleksyon? Opo. Maupay. Yana, maaram na ako nga andam na kamo para aton bag-o nga leksyon. Pero bago an ngatanan, may-ada ako aktibidad para iyo. Sige, adi an para ha Grade 1. Sige, pakikapot. Ngan adi naman para ha Grade 2. Karuyag ko, kitaon niyo an ladawan. Ngan obserbahan niyo kon ano iton. Sige. Human na ba kitaon an mga ladawan? Opo. Sige, yana, karuyag ko, kitaon niyo kon ano an mga hugis o linya, hugis, linya, ngan color ha ladawan. Sige, pakadi anay kita ha Grade 1. Ano nga mga hugis an iyo nakikita ha ladawan? Triangle. Sige, triangle. Ngan ano pa? Square. Square. Square, tama, adi, square. Ano pa? Rectangle. Oh, adi man, rectangle. Ano pa man? Circle. Tama. Sakto. Sige. Ngadi naman kita ha Grade 2. Ano an mga ladawan? Prutas ngan mga gulay. Sakto. Ano nga mga korte or shapes an hadi ha ladawan? Circle. Circle. Square. Square. Rectangle. Rectangle. Triangle. Sakto. May-ada pa ba iba? Sige. An ira mga color, ano an color hadi? Blue. An adi? Yellow. Adi? Purple. Adi? Orange. Adi naman? Green. Adi? Red. Yan, adi? Blue. Sakto. Tagan naton an Grade 2 hin tulo nga palakpak. One, two, adi? Kitaon ta utro an mga color hadi. Ha grade 1. Ano color hadi? Yellow. Adi? Pink. Adi naman, ano color? Green. Ngan adi? Brown. Sige, sakto. Tagan naton gihapon an grade 1 hin tulo nga palakpak. Yana naman, may-ada ako gin-andam hin tulo nga dahon. Nakikita ba niyo an tulo nga dahon? Yes, we are. Ay, hin karuyag mag-volunteer ngan kumadi ha prente para po ikuha na din nga hadi ha tuo nga dahon para ikadi. Sige, Kisi. Kuha. Kuha, adi. Tapos, wala. Sige, salamat, Kisi. An panduha naman nga dahon, hin karuyag magbulhot? Sige, Toy. Wala, di hinay-hinay. Tapos, Ako, sunod. Yes. Salamat, Santoy. Salamat, Crisandro. Sige, an panlas nga dahon, hin-o karuyag? Ako. Sige, Jerry. Sige, salamat. Yana, inin aton mga panuyoanan yana nga adlaw. Babasahon ko anay ngan masunod kamo. Nakakasabot? Opo. Ha katapusan han leksyon, Ha katapusan han leksyon, an mag-aaram in makakahimo hin, an makakaaram in makakahimo hin, una, mag-drawing hin iba-iba, una, mag-drawing iba-iba, nga klase hin, nga klase hin, prutas o tanom, prutas o tanom, nga nagpapakita, nagpapakita, hin iba-iba, hin iba-iba, nga korte, korte, linya, linya, ngan color, color, ngan ira kontraste. Ngan ira kontraste. Sige, an panduha, makikilala, makikilala, an iba-iba, an iba-iba, nga klase hin, nga klase hin, korte, korte, linya, linya, ngan color, ngan color, ha iba-iba, ha iba-iba, nga klase hin, nga klase hin, prutas o tanom. Prutas o tanom. An pantulo, an pantulo, tagan hin importansya, tagan hin importansya, an iba-iba, an iba-iba, nga korte, nga korte, linya, linya, ngan color, ngan color, ha pag-drawing, ha pag-drawing, hin prutas o tanom. Hin prutas o tanom. Sige. Yana naman, class, may-ada ako pakiana. Nakakita na ba kamo iba-iba nga mga kuan, mga tanom? Opo. Iba-iba nga mga prutas? Opo. Maupay. Kay yana, an aton pag-uristoryahan, mahitungod han pagbiling han mga hugis o korte, linya, ngan color ha usa nga prutas o tanom. Balikan naton an aton ginhimo kanina. Kanina la. Di ba an grade 1, adi an iyo nakuha nga ladawan. Ano niyo nakikita? Tiger. Ano ini hiya? Flower. Bukad. Bukad, bukad. Bukad. Bulaklak, di ba? Bulaklak. Ano an may-ada nga mga korte o hugis ha kuan, ha bulaklak. May-ada hiya, ano ini nga hugis? Pink. Hugis. Circle. Oh, circle. Adi naman, ano hiya nga hugis? Triangle. Triangle. Adi? Rectangle. Adi naman, ano man ini hiya? Square. Square. Di, maupay. Adi? Adi naman ha Grade 2. Adi, iyo na daw, wala na nakuha. Adi, ano ini na mga prutas? Ngan, ano man ini hiya? Uri hiya han kulay. Sige, utrohon ta, ano man ini hiya nga hugis o korte? An iya hugis. Shape ha English. English. Triangle. Triangle, eksakto. Adi hiya, ano man ini hiya nga hugis? Circle. Adi? Circle. Circle gihapon. Adi? Rectangle. Rectangle. Adi hiya? Rectangle. Adi hiya? Ini nga duwa? Triangle. Sakto. Maupay. Tagan naton an aton sarili hin lima nga palakpak. One, two, three, four, five. Sige. Yana naman, may-ada ako gin-andam nga ladawan. Nakikita niyo? Opo. Sige. Karuyag ko, kitaon niyo an ladawan kun ano an mga aada. Ano an aada ha ladawan? Bata. Bata. Tapos? Nanay. Nag-aano man hira? An nanay nagsasampay. Oh, maupay. Sakto. An bata, nagkukuha spider. Spider-Man? Tama. Yana naman, may pangitana ko. Pira an nakikita niyo nga iba-iba nga dahon? Bulaklak. Pira ka dahon an iyo nakikita ha ladawan? Usa. Pira nga klase? Tulo. Tulo. Sakto. Sakto daw an tulo. Sige, yapon ta. Usa. Duha. Duha. Tulo. Tulo. Ano an pagkakapareho han tutulo nga dahon? Ano an pagkakapareho? Color. Sakto, an color nira. Kay an color hadi nga dahon, pati adi ngan adi, ano hira na color? Green. Green. Sakto, maupay. May-ada ba pagkakaiba an mga dahon, an tutulo nga dahon? Opo. Ano an ira mga pagkakaiba ha usa-usa? Green. Color. Magkapareho hira color, pero magkaiba hira ha hugis, ha shape. Kay adi, an shape niya, ano man ini nga shape? Ano ini nga shape? Ano nga hugis? Star, eksakto. Adi, iya. Napaano man iya, iya hugis? Oblong. Napaoblong, napasugad. Napahalaba hiya, pero diri hiya patais. Adi naman, pahalaba gihapon hiya, pero patais. Sige. Pira man nga klase nga bulaklak an iyo nakikita ha ladawan? Duha. Duha, eksakto, duha. Ano nira mga color? Pink, yellow. Sakto. Tagan ta, palakpakan naton sarili. An tanom, may-ada hiya iba-iba nga hugis, linya ngan color. Ira pagkakaiba-iba, nagahatag hin kaupayan ha aton. Di ba maupay an mga iba-iba nga korte han mga dahon? Maupay hiya mata? Opo. An iba nga mga dahon, may-ada hiya lidong nga dahon. An iba naman, napa-heart shape. May, ano pa niyo maaram nga hugis han dahon? May-ada hiya oblong, may-ada hiya pahalaba. Star. May star. Ngan damo pa nga iba. An dahon gihap, nagkakaiba-iba hira ha color, ha ira kulay. An iba may-ada green, an iba naman yellow green, tapos an iba may-ada yellow, ngan damo pa gihapon nga iba-iba nga kulay. Makakita ka liwat ha mga dahon hin iba-iba nga linya. May-ada pa-straight nga linya. Paano an pa-straight nga linya? Pasugad. Pa-straight. An pahigda nga linya, pasugad. May-ada gihapon pa-zigzag. Paano an zigzag? Pasugad. Okay. An pa-curve, pakurbada, napasugad. Sige, sakto. Yana naman, may-ada ako igahatag ha iyo. Adi an para ha grade 2, para ha grade 1. Karuyag ko, kuhaon niyo an sugad ini nga dahon. Sige, pakikuha an sugad ini nga dahon. Makikita niyo an ira pagkakaiba han ira hugis. Ano man ini an hugis niya? Circle. Sakto. Adi naman, ano an iya hugis? Napailaba. Ilaba ngan patusok ha katapusan. Lapis. Adi naman, kuha naman niyo an sugad hini nga dahon. Nakuha na? Kon makikita niyo, may-ada hiya iba-iba nga kulay. Hadi nga dahon, ano niyo nakikita nga kulay? White. May-ada hiya white, tapos green. Green. Adi naman nga dahon, ano niyo nakikita? Yellow. Yellow, tapos green. Green, sakto. Naintindihan na niyo? Opo! May-ada liwat ako ngadi usa pa nga pananglitan. Ano an iyo nakikita ha ladawan? Pinya. Pinya. Strawberry. Strawberry. Apple, orange. Orange, eksakto. Nakikita niyo an ira pagkakaiba han ira hugis. Ano an ira hugis adi? Ano an hugis han pinya? Pineapple. An iya oblong. Oblong. Sakto. Adi? Rectangle. Heart. Rectangle. O, pwede gihapon heart, pwede gihapon rectangle. Adi naman, ano an iya hugis? Circle. Circle. Adi? Circle. Lidong. Lidong. Circle. Sakto. An ira kulay. An ira, ano an kulay hadi nga pinya? Green, yellow. Green, yellow. Red. Strawberry? Red. Red. Green. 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 Orange. Orange. Adto ini an kulay niya? Red. Red. Ano man ini, ano man ini niya? Pangunahing kulay o panduwa nga kulay? Panduwa. Pan-usa. Pangunahing kulay. Ano an mga pangunahing kulay? May-ada kita tutulo. May-ada red, blue, ngan yellow. Sakto. Ini, ano man niya? Pangunahing kulay o panduwahan nga kulay? Panduwahan. Panduwahan. Adi naman niya? Panduwahan. Panduwahan. Sige, han akon ginhatag ha iyo nga envelope, kuhaa niyo an dahon nga sugad adi. Adi. Tapos, sugad adi. Ngan, adi. Sige, ano na? Di ba may dagko nga dahon, may durudako ngan may guti. Tanan ba nga dahon may-ada pagkakapareho hin hugis? Opo. Magkapareho ba hira? Diri. Kay ano an hugis adi? Heart. Nakikita. Ano an iya hugis? Circle. Circle. Sige, adi naman, ano an iya hugis? Oblong. Oblong. Sakto. Tagan naton, tulo nga palakpakan naton sarili. Isa, duha, tulo. May-ada ba pagkakapareho-pareho an mga dahon? Yes. Waray. Waray ba? May-ada. May-ada. Ano nila pagkakapareho? Kulay. Kulay. Kay tanan hira, puros green. Sige. Karon ko kitaon niyo an sugad hini nga dahon. Makikita Makikita niyo nga may linya hiya. May linya hiya nga pa-straight. Nakikita? Opo. May-ada gihapon hiya mga pakurbada nga linya. Adi naman, ano an iya mga linya? Ha hugis puso nga dahon. May straight. May-ada straight. Straight. Tapos, ano pa man an iya nakikita nga mga pakurbada? Pa-zigzag. Sakto. An guti nga dahon, ano niyo nakikita nga mga linya? Rambutan. May-ada la hiya usa nga, o, bagis. May-ada la hiya usa nga linya. Sige. Nakasabot na ba an tanan? Opo. Ano adto an mga primary colors? Red. An pangunahin nga kulay. May-ada kita red, yellow, yellow, blue, ngan blue. Blue, eksakto. Yana naman, nga kay maaram na ako na nakaintindi na, maghatag ako activity, group activity ha Grade 1. Sige, adi an iyo pagbubuhaton. Una, ha akon igahatag nga envelope, mamimiling kamo ngada mga dahon nga may-ada hugis nga lidong, pa-oblong, ngan pa-heart. Ngan kukulayan niyo hira han pangunahing kulay. Pagkatapos, ipipilit niyo hiya ha bond paper pareho han akon ginhimo sugad adi. Pananglitan. An dahon, pipintaran niyo ngadi, an luyo han dahon. Tapos, ipipilit niyo ha bond paper, ngan kukuhaon basi pumilit an iya hugis. Nakasabot na ba? Opo. Tatagan ko la kamo 5 nga minuto para ini nga hirimuon. Adi an iyo color. Ate, di may dala. Yan. Paper. Otro, ano ito niyo himuon? Kukulayan an dahon. Tapos, ano an gagamiton nga pankulay? Mga pangunahing kulay. Ano ito? Red, yellow, ngan blue. Sige, nakakasabot na ba kamo? Opo. Niyo himuon. Sige. Tatagan ko la kamo 5 nga minuto para buhatan iyo hirimuon nga babalikon ko kamo niyan. Yana naman, Grade 2, kay maaram na kamo an mga linya ngan kulay, mapakadi kita ha pag-overlap ngan contrast. Pwede naton gamiton an contrast ha kulay. Ngan an overlap naman ha iya hugis. Mayakan kita nga overlap, ibig sabihon nga an iya hugis nagtutumbaw-tumbaw an iya hugis. Ini nga pananglitan. Kon sumiring ngani kita overlap, karuyag sidngon, an usa nga bagay, gintatahuban gihapon niya hin usa pa nga bagay. Sugad adi han, ano ini niya nga prutas? Pakwan. Natatahuban niya hin iba liwat nga prutas. Ano man ini nga prutas? Mansanas. Mansanas. Ngan adi? Banana. Banana. Saging. Sakto. Kon sumiring naman kita hin contrast, ibig sabihin na gamit kita hin mga kulay nga mga dark nga kulay, diri ngani mga pale nga kulay. Ibig sabihin, an pale, hin mga magsilag. Sugad adi nga, an kulay han gingamit ha pakwan, ano hiya? Masilag o masirong? Masilag. Masilag. An apple? Masirong. Masirong. Sakto. Ini an mga pananglitan. Adi nga ladawan. Ano niyo nakikita? Iba-iba nga mga prutas. Nga, an mga prutas, natatahuban gihapon nira han iba pa nga prutas. Tapos an ira mga kulay, ano mga gingamit? Masilag ngan masirom. Sugad adi. Ano man ini iya nga kulay nga gigamit? Masirom. Adi iya? Masilag. Masilag. Adi nga pananglitan. An siya ini tinatawag nga overlapping or contrast kay natatahuban an mga prutas han iba pa nga prutas, ngan gihapon nagamit hira hin iba-iba nga kulay. Magsirom ngan magsilag. Mga pintor, nagamit hira hin iba-iba nga mga style han ira pag-overlap ngan contrast para magkamay-ada hin maupay nga kulay it usa nga bagay. Pirmi niyo hinumdomon nga an art, gigagamitan hiya hin overlap ngan contrast para magmaupay hiya pagkit-on. Nakakasabot? Opo. Sige. Yana, kay nakakasabot na kamo, may-ada ako igpapahimo ha iyo. Iyo himuon, igkokonekta-konekta niyo an mga turutudlok. Babagisan niyo, kokonekta-konekta hira tanan. Ngan kukulayan niyo. Nakakasabot? Opo. Sige. Niyo kukulayan. Tatagan ko la kamo 5 nga minuto para himuon an iyo buruhaton. Ngan babalikan ko kamo. Yana, grade 1, tapos na kamo? Sige, kitaon ta kon sakto an iyo pagkulay nga iyo napili nga dapot. Ano an iyo nakikita? Ano an iyo hugis? Oblong. Ano an iyo gingamit nga kulay? Red. Usa hiya nga pangunahing kulay. So, tama. An panduha naman nga iyo ginkulayan. Ano ini iya? Ano an iya hugis? Hugis, puso. Di ba, an akon ginaaro, oblong, hugis puso, ngan hugis alidong. Ano an iyo gingamit nga kulay ha hugis puso? Yellow. Yellow. Usa ba hiya nga pangunahing kulay? Opo. Tama. Adi naman kita ha pangtulo nga iyo ginkulayan. Ano iyo nga korte? Hugis. Idong. Idong, tama. An iyo gingamit nga kulay? Blue. Blue. Sakto an iyo ginbuhat. Tagan naton tulo nga palakpakan aton sarili. Sige, yana na kay tapos na kamo. Maghatag na ako ha iyo hin pag-usahan nga himuon. Iyo himuon, bubutangan niyo an iyo ngaran nganhi, ngan answer niyo. Pilion niyo an tama nga baton nga an siya ha ladawan. Pananglitan, adi nga ladawan an iyo nakuha. Ano an iya hugis? R. So, lilidong niyo an letter C kay may-ada iya hugis nga puso o heart. Nakasabot na? Tagan ko la kamo hin 5 nga minuto para answeran ini. Ngan babalikon ko kamo niyan. Yana, pakadi naman kita ha grade 2. Tapos na ba kamo? Ano iyo ginhimo? Sige, makita daw ako ano iyo ginhimo. Wow. Ano iyo nakikita ladawan? Basket nga may-ada hiya iba-iba nga prutas. Sakto. Ano nga mga prutas an aadi ha ladawan? Ano ini nga prutas? Pink. Adi? Apple. Adi? Orange. Adi? Grapes. Oh. Ay, nabagisan niyo an mga tuldok-tuldok nga linya ngan nakulayan niyo an ladawan. Tagan naton lima nga palakpakan aton sarili. Ano naman, kay tapos na kamo han pan-uno nga hirimuon, makadi kita iyo pan-usaha nga hirimuon. Iyo hirimuon, grade 2, adi niyo bubuhaton. Bubutangan niyo iyo ngaran nganhi, ngan adi an panubo. Paninano an ladawan. Kikitaon niyo an ladawan, ngan ido-drawing niyo an korte han ladawan ngadi. Ido-drawing niyo kon ano an iya hugis o korte. Ngan ngadi naman an color, o bubutangan niyo hin kulay kon ano an iya color ngadi. Nakakasabot? Ethan, ngadi nga ladawan, ano an iya kuan? Korte. Lidong, sakto. So, maghimo kamo lidong ngadi. Magdo-drawing kamo lidong. Ano iya kuan? Iya kulay. Green. So, magkukulay kamo ngadi hin green. Nakakasabot na? Sige, tatagan ko la kamo hin 5 nga minuto para himuon ini nga buruhaton. An babalikan ko pa. Grade 1, tapos na ba kamo mag-answer? Sige, kitaon ta. Number 1, ano an iya hugis? An ginaaro niya, an iya hugis. Ano iyo baton? Lidong. Tama. Panduwa. Ano an iya hugis? Tama, triangle. Pantulo? Sakto. Pan-upat. An iya ginaaro ngadi, an linya han dahon. Ano an iya linya? Napano? Sigda nga linya, eksakto. An panlima, iya linya. Napano? Napatukdaw. Pwede gihapon niya napa-curve. Sakto. Pakadi naman kita, Grade 2. Tapos na ba mag-answer an Grade 2? Oo. Sige, palipasa an iyo papel. Yana naman, kay tapos na an tanan, may-ada ako ha iyo pakiana. Importante ba nga mahibaroan naton an mga hugis, linya, ngan mga color ha aton kinabuhi? Opo. Kay ano man importante an hugis, linya, ngan color ha aton kinabuhi? Sige, Isi. Ma'am, kay pwede kita maka-drawing hin maupay gamit an linya, hugis ngan kulay. Eksakto. Tagan naton hin tulo ka palakpak hi Kisi. One, two, three. Sakto, kay diri kita makaka-drawing kon diri kita mag-aram han mga hugis, linya, ngan waray kabuhay-buhay an aton pag-drawing kon waray mga kulay. Tama ba? Opo. Pananglitan gihapon kon kay ano importante an mga hugis ngan kulay. Pananglitan kon maghimo kamo hin cake. An cake, maupay hiya kon may-ada hiya iba-iba nga hugis. An cake, may-ada hiya lidong nga hugis, rectangle, ngan square. Ngan gihapon gigagamitan niya hin iba-iba nga kulay para magmaupay an iya cake. Nakasabot ba? Opo. Malipayon ako nga may nahibaroan kamo yana. May nahibaroan ba an tanan? Opo. Sige. Pwede ba kamo maghatag hin pananglitan han hugis? Pananglitan han hugis? Shapes. Sige, Kisi. Triangle. Triangle. Ano pa? Circle. Sige. Ano naman an pananglitan han mga linya? Hin-o an pwede maghatag? Curve or pakurbada. Sakto. Ano pa? Napahigda. Zigzag. Zigzag. Sakto, Jay. Ha Grade 2 naman, ano adto an mga kuan, an mga overlapping or contrast ha drawing? Ano adto an mga, an overlapping? Pagkakatumbaw an mga drawing gihapon. An usa nga bagay, gintutumbawan liwat hiya han usa pa nga drawing or bagay. An contrast, ano man adton contrast? An paggamit han kulay nga masilag ngan masirom. Sakto. Tagan naton hin lima nga palakpak. Yana naman, mapakadi kita ha iyo quiz. Grade 1, adi an iyo pagbubuhaton. Parehas ka kanina, susurat niyo an iyo ngaran nganhi. Ngan oobserbahan niyo an mga ladawan. Lilidungon niyo kon ano an ginaaro ha kada numero. Pananglitan, adi nga ladawan. May-ada kamo duha nga lilidungan nga letra. Kitaon niyo kon ano an iya hugis. Ano an iya hugis? Heart. Heart. So, papamilon niyo an hugis nga heart ngan lilidungan. Lilidungan niyo an letter C. Panangita la ini. Ngan makadi pa kamo ha ubos. May-ada ngadi duduha nga letra, A ngan B. Ngan kikitaon niyo kon ano an iya, an kulay han ladawan. Ano man an kulay han ladawan? Green. Green. So, lilidungan niyo an letter A kay may-ada hiya kulay nga green. Nakakasabot na? Opo. Sige. Pakadi naman kita ha grade 2. An iyo bubuhaton, susurat gihapon niyo an iyo ngaran nganhi, ngan an iyo himuon, bubutangan niyo check bago an numero ha kada ladawan nga nagpapakita hin overlapping o contrast ngan X naman kon diri. Pananglitan adi. Adi, nagpapakita ba hiya hin overlapping or contrast? Diri. So, himo niyo, bubutangan niyo hin X. Nakasabot na? Opo. Sige. Adi an iyo answeran. Tagan ko la kamo 5 nga minuto para answeran an iyo quiz. Sige, tapos na ba an tanan? Opo. Sige, pakipasa an iyo papel. Yana, bago kamo magkaubli, adi an iyo buruhaton ha balay. Pakisurat na la ha iyo notebook. Adi an buruhaton ha balay han grade 1. Ngan adi naman an buruhaton han grade 2. An bubuhaton han grade 1, ha imo notebook, pag-drawing hin iba-iba nga klase han dahon, kutob ha imo mahihimo. Nga nagpapakita hin porma, linya, o color. Ha grade 2 naman, ha imo notebook, pag-drawing hin mga butang nga makikita ha sulod han iyo balay, nga may-ada nagsasapaw, ngan magkaiba na porma ngan color. Sige. Asya la adto ngan amo nga salamat, class. Tapos na ba? Opo. Igsurat an iyo buruhaton ha balay? Opo. Sige, pwede na kita magkatukdaw ngan ayuson an mga lingkuran. Ngan pwede na kita umuli. Goodbye, class. Goodbye.